Edifísiu Eskola Ensinu Báziku Filiál Asal Itula, Suku Uabubu, Postu Administrativu Oe-Su, Munisípiu Viqueque, kondisaun grave. Koordenadora Eskola Báziku Filiál Asal Itula, Ana Belina da Silva hateten, relasiona ho kondisaun eskola aat iha tempu udan no anin boot, difikulta prosesu aprendizajen, tanba kalen ferrujen no plafon aat hotu, nune'e udan-been tama de'it iha sala aprendizajen nian. Nia hatutan, iha tinan kotuk ekipa tékniku husi Ministériu Edukasaun sukat ona no halo markasaun estaka, maibé to'o agora la iha kontinuasaun, tanba ne'e husu ba Ministériu Edukasaun atu tau atensaun ba asuntu ne'e. Sala tolu ne'ebé agora daudaun aat hela, difikulta tebetebes ba manorin no estudante tanba ami ta'uk iha tempu udan no anin boot, bele difikulta labarik sira iha prosesu de aprendizajen. Nu'udar líder ba eskola ida-ne'e hakarak fó lia-menon ba Ministériu Edukasaun, atu bele sei tilun mai ami-nia halerik no tau matan mai ami, atu bele hadi'a ami-nia edifísiu ida ne'ebé antigu nian, to'o ohin loron ami sei uza, husu ba ME atu bele konstrui hela edifísiu ida mai ami. Estudante kintu anu Mónica da Costa Cabral hateten, sente triste tebes ho edifísiu eskola atuál ne'ebé nia kondisaun grave, maibé obrigadu kontinua utiliza tanba sala de aula la to'o. Ha'u-nia sentimentu, ha'u sente triste tanba ami-nia eskola aat no kondisaun la di'ak. Ha'u husu ba Ministériu Edukasaun ajuda, tau matan mai ami-nia eskola, atu hadi'a ami-nia eskola ne'e atu di'ak, hodi ami estudante EBF Asal Itula bele aprende. Totál estudante husi Eskola Ensinu Báziku Filiál Asal Itula hamutuk 132, no totál profesór hamutuk na'in-hitu, maibé ida tama ona ba idade reforma. Aleinde ida-ne'e, parte eskola mós rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu koloka tan bolsa kandidatura foun hodi apoia profesór tuan sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.